Merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle geçtiğimiz ay yani 6 Şubat 2023 tarihinde son zamanların en büyük felaketlerinden birini yaşadık. Şimdiye kadar ülkemizde gerçekleşmiş 7.8 ve 7.5 büyüklüğündeki oldukça büyük ve yıkıcı iki deprem. Açıklanan resmi rakamlara göre bu depremlerde 45 binden fazla insan hayatını kaybetti. 1000 kilometrelik bir alanda 13,5 milyon kişinin etkilendiği bir felaket olarak tarihe geçti. Bu felakette hayatını kaybedenler için hepimiz adına başsağlığı ve geride kalanlar için sabır diliyorum. İnsan ölümlü bir canlı. Tıpkı diğer tüm canlılar gibi. Fakat bizi diğer canlı türlerinden ayıran önemli bir ayırt edici özelliğimiz var. Zekamız. Bizler zekamız sayesinde varlığımızı sonraki jenerasyonlara aktarıyor ve hayatta kalıyoruz. İnsanlık olarak yaklaşık 200 bin yıllık bir tarihimiz var. Tırnak içinde en zeki varlıklar olan biz insanlar 200 bin yıl boyunca bir şekilde hayatta kalmayı başardık. Fakat tarihin tozlu raflarına şöyle bir uzandığımızda pek çok kez yok oluşun eşiğine geldiğimizi de görüyoruz. 200 bin yıl uzun bir zaman gibi gelebilir fakat unutmayın, dinozorlar bizden önce 165 milyon yıl hüküm sürmüşlerdi. Onların sonunu getiren dünya dışı bir şey olmuştu. Bizim sonumuzuysa yine biz getirecek gibi görünüyoruz. Eskiler hafızayı beşer nisyan ile maluldür derler. Yani insanoğlunun unutmak gibi bir kusuru vardır. Biz unuturuz. Başımıza gelenleri unuturuz. Ölümü unuturuz. Ölümlü bir canlı olduğumuzu ve bir gün öleceğimizi unuturuz. Yaşadığımız acıları unuturuz, yaşanan felaketleri unuturuz. Hemen hemen her şeyi unuturuz. Unutmak aslında bir ödüldür insana. Acıların hafiflemesi ve yaşama devam edebilme refleksi. Yani ne yaşanırsa yaşansın, hayatın bir şekilde normale dönmesi gerekir. Evet, hayatın devam etmesi için unutmaya ihtiyaç var fakat ders almak için, öğrenmek için de hatırlamaya ihtiyaç var. O yüzden biz unutsak da tarih unutmaz. 4 Şubat'ta yani depremden sadece 2 gün önce Ölüm ve Sonrası Üzerine Düşünceler isimli bir video yayınlamıştım. O videomda aynen şöyle bir şey söylemiştim. Yani düşünün, bu video vesilesiyle ben sözünü edene kadar aslında bugün aklınızda ölüm gerçeği yoktu muhtemelen. Ve yine muhtemelen hiçbiriniz bugün öleceğinize ihtimal vermiyorsunuz. Ve böyle bir ihtimali değerlendirmiyorsunuz bile. Ne kadar ironik değil mi? Düşünsenize, depremde hayatını kaybedenlerden onlarcası belki yüzlercesi bu videomu izlemişti belki. Ve 2 gün sonra ölümle karşılaştılar. Yani ölüm biz hatırlayınca var olan bir şey değil. Ölüm hep var ama biz sadece hatırlatıldığında hatırlıyoruz. Men in Black 3 filminde sevdiğim bir replik vardı. Zamanı ve olasılıkları görebilen şu karakterin söylediği bir cümle. Ama ölümün olduğu yerde ölüm her zaman vardır. İlk başta basit bir cümle gibi görünse de üzerinde düşününce çok derin ve anlamlı bir cümle olduğunu fark etmiştim. Ben de size hatırlatmak istedim. Geçmişi hatırlatmak, tarihi, insanlığın daha önce yaşadığı büyük felaketleri ve trajedileri, en büyük yıkımları ve afetleri. Hatırlayalım hep birlikte. Doğal afet denince benim aklıma yakın tarih gelmiyor. Çok daha öncesi geliyor. Doğal afetin tanımına baktığımızda büyük oranda veya tamamen insanların kontrolü dışında gerçekleşen, mal ve can kaybına neden olabilen büyük ölçekli bir tehlike ve olay şeklinde. Bu tanıma baktığımızda doğal afet aslında sadece bu yeryüzü ve üzerinde yaşayan insanlarla ilgili gibi görünüyor. Fakat aslında adı üstünde doğal afet o kadar doğal ki biz bu yeryüzünde değilken de oluyordu. Hatta çok daha fazla sayıda ve daha büyük doğa olayları oluyordu. Doğa dediğimiz şey hep var olan bir şey değildi, sonradan oluştu. Her ne kadar üzerinde yaşadığımız gezegen sanki hep varmış da biz sonradan gelmişiz gibi algılansa da aslında diğer tüm gök cisimleri gibi gezegenimiz de sonradan oluştu. Yeryüzünde yürürken altımızdaki zemini sağduyumuz bize sağlam olarak algılatır. Hatta zeminin sağlamlığını örnek verirken kullanırız. İcap eden tatbikler yapıldı hünkârım. Şu bastığımız toprak kadar sağlamdır evelallah. Veya dağları ele alalım. Sağlamlığın bir başka göstergesidir. Dağ gibi sapasağlam şeklinde deyimlerimiz vardır. Fakat aslında pek çok noktada olduğu gibi sağduyularımız bizi yanıltır.
Ne dağlar ne de yeryüzü kabuğu aslında o kadar sağlam değil. Sadece hangi ölçekten baktığımızla ilgili. Gezegenimiz katmanlar halindedir ve yüzey plakaları sürekli olarak hareket eder. Dolayısıyla yeryüzündeki hiçbir şey sabit ve kadim değildir. Şu anda 7 kıtadan oluşan gezegenimizin kara parçaları 200 milyon yıl önce tek bir süper kıta olan Pangea'dan ayrılarak oluşmuştu. Tamam ama sen binalarını yine sağlam yap canım. Bu söylediklerim milyonlarca yıl süren hadiseler. Üzerinde yaşadığımız bu gezegenin elbette uzun bir geçmişi var. Üzerinde canlılık pek çok kez yok olmanın eşiğine geldi. Türlerin büyük bir kısmı defalarca yok oldu. Fakat yaşam bir şekilde yeniden filizlenmenin bir yolunu buldu. Bunun detaylarını dünyanın gördüğü en büyük 5 kitlesel yok oluş videomda anlatmıştım. Gezegenimizin oluşumunun hikayesini de sizin için hızlandıracağım. Çünkü bu hikaye ayrı bir videonun hikayesi. Şimdi tabii önce bize bir güneş lazım. Nebula içerisinde merkezdeki bu top yoğunlaşarak ve ısınarak büyüyor. Füzyon reaksiyonları başlıyor ve nihayetinde güneşimiz doğmuş oluyor. Güneş sistemi oluşurken etki alanındaki gezegencikleri içine almaya başlıyor. Dış gezegenler buz devlerini oluşturuyor. İç gezegenlerse kayalık, metalik gezegenleri. Gezegencikler daha büyük kütle halinde birikiyorlar. İlkel dünya düzensiz şekilde oluşmaya başlıyor. İç bölüm ısınıyor ve yumuşak hale geliyor. Yerçekimi dünyayı küre olarak şekillendiriyor. İç bölüm nikel, demir, çekirdek ve silikat manto olarak farklılaşıyor. 4,5 milyar yıl önce Theia adı verilen bir gezegen dünyaya çarpıyor. Çarpmanın etkisiyle saçılan malzeme dünyanın etrafında bir halka oluşturuyor. Bu saçıntı zamanla kaynaşarak gezegenimizin uydusu olan Ay'ı oluşturuyor. Atmosfer volkanik gazlardan gelişiyor. Dünya yeteri kadar soğuduğunda nem yoğunlaşıyor, birikiyor ve okyanusları oluşturuyor. Ayrıca buz yüklü kuyruklu yıldız çarpmalarının da bu etkiyi desteklediği düşünülüyor. Dünyanın soğuması, okyanusların ve atmosferin oluşumu derken dünya bildiğimiz o mavi görüntüsünü almaya başlıyor. Şimdi aslında her şey bir zaman ve mekan meselesi. Uzayda öyle süzülen rastgele bir gezegen olabiliriz ama bizim burada olmamızın bir nedeni var. Doğru zamanda doğru yerde olmak. Buradayız, nefes alıyoruz çünkü gezegenimiz Goldilocks Zone adı verilen bir bölgenin içinde yer alıyor. Goldilocks Zone, basitçe yaşanabilir bölge demek. Yani bir yıldızın yörüngesinde dolanan bir gezegenin, yüzeyinde bulunan suyun sıvı halde kalabilmesini destekleyecek oranda ısı aldığı, ne suyun tümüyle buz tutacağı kadar soğuk ne de tümüyle buharlaşacağı kadar sıcak olmayan yörünge uzaklığı. Biz tam olarak böyle bir yerde olduğumuz için bu gezegende yaşam var. Mesela Güneş'e en yakın gezegen olan Merkür'ü ele alalım. Yüzey sıcaklığı 457 derecenin üzerine çıkabiliyor. Etkili bir hava yuvarının olmamasından dolayı da geceleri -172 dereceye düşüyor. Yani insanın dayanabileceği sıcaklık ve soğukluk sınırlarının çok ötesinde. Güneş sistemine en uzak gezegen olan Neptün'e baktığımızda ise -218 derecelere düşen sıcaklıklardan söz ediyoruz. Bir buz gezegeni. Mesela Venüs'te gökten yağmur yerine asit yağabiliyor. Doğa olayları dedik değil mi? Doğal afetler veya doğa felaketleri. Fırtınalar, depremler, tsunamiler, volkanik patlamalar gibi doğal afetler gezegenimizde sürekli yaşanıyor ve can ve mal kaybına sebep oluyor. Ama dedim ya, hangi ölçekten baktığımıza bağlı. Diğer gezegenlerde gerçekleşen olaylara baktığımızda dünyada yaşanan bu afetler aslında çok hafif kalıyor. Hayal edemeyeceğimiz büyüklükte dalgalar mı dersiniz, meteor yağmurları mı dersiniz? Mesela binlerce insanın ölümüne sebep olan Katrina kasırgası saatte 160 km hızındaydı ve kasırga 6 gün boyunca etkili olmuştu. Şimdi de şu lekeye bakın. Jüpiter'in meşhur kırmızı lekesi. Bu leke aslında yüzyıllardır süren devasa bir fırtına. 1800'lü yıllarda bu leke gözlemlendiğinde genişliği 41 bin kilometreydi. Yani 3 dünya büyüklüğünde bir fırtına düşünün. Demek istediğim, büyük ölçekte baktığımız zaman evren zaten ekseriyetle kaotik bir yapıya sahip. Hani Doctor Strange filminde The Ancient One diyordu ya, sonu olmayan dünyalar. Bazıları cömert ve hayat verici, diğerleri kötülük ve açlıkla dolu. Neyse efendim, bunlar başka bir videomda geniş bir şekilde ele alacağım konular. Şimdi kategorilerine göre pek çok afet çeşidi var ve bunlar da kendi aralarında dallanıyor. Dünyada gözlenen afet türleri 5 kategoriye ayrılıyor. Jeolojik afetler, klimatik afetler, biyolojik afetler, sosyal afetler ve teknolojik afetler.
Şimdi bu kategorilerin içinden gerçekleşen dünya tarihindeki en büyük doğal afetlere gelelim. Aslında dünya tarihindeki en büyük doğal afetler demek doğru olmaz. Çünkü bu sıralama en çok insanın ölümüne yol açan afetlere göre sıralandı. O yüzden ölüm sayısına göre doğal afetler dersek daha doğru olur. Sondan başa doğru gidelim. 1920 Haiyan depremi. 16 Aralık'ta 1920'de Çin'in Ningxi eyaleti Haiyan bölgesinde saat 19.05'te 7.8 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Mercalli şiddeti ölçeğine göre maksimum şiddette bir deprem olarak kayda geçti. Haiyan ilçesinde 73 binden fazla insan hayatını kaybetti. Depremden dolayı oluşan bir heyelan, Shiji ilçesindeki bir köyü komple toprağa gömdü. Guyan ilçesinde 30 binden fazla kişi hayatını kaybetti. Longde ve Huning şehirlerinde neredeyse tüm evler çöktü. Lenzhou, Taiyuan, Xi'an, Xining ve Yingshuan gibi büyük şehirlerde dahil olmak üzere 7 il ve bölgede hasar meydana geldi. Toplamda yaklaşık 235 bin insanın hayatına mal oldu ve Çin'in en ölümcül felaketlerinden biri olarak tarihe geçti. 1976 Tangshan depremi. 28 Temmuz 1976'da Çin'in Tangshan şehrinde meydana gelen bu trajedi 242 bin kişiyi öldürdü ve 160 bin kişiyi ağır şekilde yaraladı. Açıklanan rakam 242 bin olsa da ölüm sayısının 665 bin civarı olduğu düşünülüyor. 8.2 büyüklüğündeki bu deprem 2.2 gigaton güce karşılık geliyordu ve sadece 10 saniye sürmüştü. İlginç olan şu ki Tangshan deprem riskinde olan bir bölge değildi ve bu nedenle bu şehirdeki yapılar depreme karşı üst düzey dayanıklı olarak inşa edilmemişti. 180 bin binanın yıkıldığı bu deprem 6 kilometre uzunluğunda ve 8 kilometre genişliğindeydi. Geride yıkık ve virane bir şehir bıraktı. 526 Antakya depremi. 526 yılında o zamanki Bizans İmparatorluğu toprakları olan Antakya'da 250 ila 300 bin insanın hayatını kaybettiği deprem. Depremi bir yangın takip etmişti ve deprem sonrası ayakta kalan binaların çoğunu tahrip etti. Bu olay tarihte 6. ölümcül doğal felaket ve 3. ölümcül deprem olarak kaydedildi. 2004 Hint Okyanusu depremi ve tsunamisi. Hint Okyanusu'nda 26 Aralık 2004 tarihinde meydana gelen 9.1 büyüklüğündeki deprem ve ardından bölgeyi vuran tsunami felaketi yaklaşık 230 bin ila 300 bin kişinin ölümüne yol açtı. Bugüne kadar sismografla kaydedilmiş en büyük 3. deprem olarak kaydedildi. Yaklaşık 10 dakika sürdü ve modern tarihin en büyük felaketlerinden biri olan bu depremden en fazla Endonezya'nın Aceh bölgesi etkilendi. Yalnızca bu bölgede 170 bin kişi hayatını kaybetti. Hint Okyanusu'na kıyısı olan karaları vuran yüksekliği 30 metreye kadar çıkan tsunamiler üretti ve bu nedenle 14 ülkede etkili oldu. Tarihteki en çok ölüme yol açan doğal afetlerden biriydi. 9.1 ila 9.3 olan büyüklüğüyle bir sismografla kaydedilmiş olan bugüne kadarki en büyük 3. depremdi. Süresi 8 ila 10 dakika arasında değişen deprem bugüne kadar görülmüş en uzun süreye sahipti ve tüm gezegeni 1 santimetre hareket ettirdi. 1839 Coringa siklonu. 300 binden fazla insanın ölümüne sebep olan bir afet. Siklon kelimesi, atmosferde bir alçak basınç alanı çevresinde hızla dönen rüzgarların oluşturduğu şiddetli bir fırtınaya verilen isimdir. Bu kelime, Coringa'daki bu büyük afetten sonra bir İngiliz yetkili tarafından verildi. 25 Kasım 1839'da Hindistan'ın güneydoğu kısmındaki Andhra Pradesh'teki liman kenti Coringa, limanı yok eden tropikal bir kasırga tarafından hırpalandı. Coringa siklonu olarak bilinen fırtına dalgası büyük hasara sebep oldu. 300 binden fazla insanı öldürerek onu 1970 Bola kasırgasından sonra dünya çapındaki en ölümcül ikinci fırtına haline getirdi. Birçok gemi yok oldu ve evler yükselen nehirler ve dereler tarafından yutuldu. Sel ve fırtına dalgası sebebiyle ekili alanlar sular altında kaldı ve birçok hayvan boğuldu. Liman kenti siklondan sonra yeniden inşa edilmedi. Bazı İngiliz yetkililer şehri gelecekteki çevre felaketlerinden korumayı umarak bölgeye Umut Adası adını verdi. 2010 Haiti depremi. Haiti depremi, merkez üssü başkent Port-au-Prince'a 25 kilometre uzaklıkta olan ve 7,0 Richter büyüklüğünde olan 12 Ocak 2010'da gerçekleşen bir depremdi. Deprem yerin 13 kilometre altında meydana geldi.
Deprem ülkenin yoğun nüfuslu alanlarını vurdu. Depremden yaklaşık 3 milyon kişinin etkilendiği ve ölü sayısının 316 bin civarı olduğu düşünülüyor. 1970 Bola kasırgası. Bola kasırgası 12 Kasım 1970 tarihinde Doğu Pakistan, bugünkü Bangladeş ve Hindistan'ın Batı Bengal civarında gerçekleşen bir tropikal kasırgaydı. Kasırga dalgalarıyla Ganj deltasının birçok adasının sular altında kalması sonucu yaklaşık yarım milyon insan öldü. Bu afet ayrıca Bangladeş'in Pakistan'dan ayrılmasının nedenlerinden biri oldu. Bola kasırgası 20. yüzyılın en büyük doğal afeti olarak tarihe geçti. 1556 Shenji depremi. Bu deprem yaklaşık 830 bin kişinin ölümüne sebep olarak en çok kişinin ölümüne sebep olmuş deprem olarak kaydedilmiş bir depremdi. 23 Ocak 1556 sabahında Çin'in Shenji eyaletinde meydana geldi. 835 kilometre genişliğinde bir alan harap oldu ve bazı ilçelerde nüfusun %60'ı hayatını kaybetti. Deprem Ming Hanedanlığından İmparator Xia Qing'in saltanatı zamanında oldu. Jeolojik verilere dayanarak yapılan modern tahminlere göre depremin Moment Magnitude Scale ölçüsüne göre yaklaşık 11 şiddetinde olduğu tahmin ediliyor. Depremin sebep olduğu maddi zararın şu anki terimlerle ölçülmesi imkansız. Ancak ölü sayısı 830 bin olarak belirlendi. Mülk zararı ise hesaplanamayacak kadar büyüktü. Fakat bu felaket bile Çin tarihinin en büyük felaketi değildi. Çünkü birazdan anlatacağım son iki felakette Çin'de gerçekleşti ve ölüm sayıları akıl almaz boyutlarda. 1887 Sarı Nehir Seli. Çin'de meydana gelen ve Haiyankou şehrinin yanındaki Sarı Nehri'nin taşmasına sebep olan selde 2 milyona yakın insanın öldüğü düşünülüyor. Bölgede alçak ovaların çok olması sebebiyle etkisi çok büyük olmuştu. Sarı Nehir Seli dünyanın en büyük doğal afetleri arasında yer alıyor. Ve geldik bir numaraya. 1931 Çin Seli. Bu korkunç felaket Haziran-Ağustos tarihleri arasında 1931'de Çin'de meydana gelen, Wuhan, Nanjing ve ötesi gibi büyük şehirleri de vuran, Koyu Gölü boyunca bir set haline dönüşen bir dizi taşkındı. Sel sırasında 2 milyondan fazla insanın boğularak veya yiyecek eksikliğinden öldüğü iddia ediliyor. Seller yaklaşık 180 bin kilometre kareyi sular altında bıraktı. Büyüklüğü İngiltere'ye ve İskoçya'nın yarısına eşdeğer bir alan. Tüm bu felaketleri incelediğimizde aslında her ne kadar felaketlerin büyüklüğü ölüm sayılarını belirlese de çoğu zaman ihmaller ve alınmayan önlemler veya kötü yönetilen ülkelerin afetler karşısındaki yetersizliği ve çaresizliği göze çarpıyor. Aslında bu videoda anlattığım depremlerin çoğunda büyüklükler yaşanmış en büyük depremler değildi. Fakat yine de binlerce insanın ölümüne yol açtı. Bundan çok daha büyük depremler de oldu fakat bu listede yoklar. Çünkü örneğin Japonya bu felaketlerden ve kayıplardan ders aldı ve 9.1 büyüklüğündeki bir depremde bile sapasağlam durabilecek binalar inşa ettiler. Özetle hayatta kalmak bir adaptasyon meselesidir. Doğayı terbiye edemezsiniz ama ona uyum sağlamaya çalışabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.